لنا وبه شيخنا الفاتحة بنية القبول إلى حضرة سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين. رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Babun Fadlu Yaum Asyura. Ini satu bab pada menyatakan masalah tentang kelebihan hari Asyura, yaitu 10 Muharram, yang insyaallah hari Senayan yang dihadap itu hidup 10 daripada bulan Muharram. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma yawma asyura minal muharram a'tahu Allah ta'ala thawaba asyarata alafi malakin wa man shoma yawma asyura minal muharram u'tiya thawaba asyarata alafi hajjin wa mu'tamirin wa asyarata alafi syahidin. Barang siapa yang berpuasa di hari Asyura, maka Allah akan memberikannya itu pahala 10.000 daripada pahala malaikat. Dan barang siapa puasa di hari Asyura itu, Allah akan memberikan juga 10.000 pahala orang yang berhaji dan 10.000 orang pahala daripada orang umroh dan 10.000 daripada pahala orang yang mati syahid, ya kah? Jadi sudah mendengar, tahu ilmunya, mudahan kau mengamalkan. Ya, kalau jadi nang naran kita menuntut ilmu nih hendak mengamalkan hari Senayan dihadap, ya kah? Bagus saja tuh digabung misalnya lawan puasa Senayan, boleh. Niatnya saja aku puasa hari Asyura dan hari Senayan sunat, dapat 2 pahala. Hendak digabung lawan qadha Ramadan misalnya bebinian, boleh aja 2, ya kan, saja aku esok puasa qadha Ramadan dan hari Asyura, ya kan. Cuma di hadis lain ujar Rasulullah bahwasanya 10 Asyura itu amun kawa ujar sidin dikawani dengan hari yang ke-9 Tasu'a. Sebab apa? Karena di hari ke-10 itu orang-orang Ahlul Kitab Yahudi Nasrani inya puasaan juga. Jadi ujar buhan Yahudi Nasrani, di hari Asyura itu nabi-nabi kami itu banyak juga yang Allah berikan keistimewaan di hari Asyura itu. Di antaranya Nabi Allah Musa diselamatkan daripada kejaran Fir'aun, dan ditenggelamkannya Fir'aun itu di hari Asyura, ketika di tengah laut, ya kah? Laut asalnya terbelah. Nabi Musa hendak menyeberang. Ujar Allah Ta'ala, pukulkan wahai kekasihku Musa akan tongkat engkau. Maka Nabi Musa pukulkan akan tongkat sidin, terbelah menjadi 12 bagian. Kemudian diperintahkan Nabi Allah Musa untuk menjalani akan laut yang sudah terbelah tadi, ya kah? Nabi sebagai orang yang sami'na wa ata'na, kada memikirkan lagi kayak apa pokoknya bila disuruh gawe, yakin terus barang. Fir'aun asalnya ketika itu ragu-ragu, kudanya itu petahan menarik Fir'aun akan kudanya supaya jangan umpat menyeberang ke mengiringi rombongan Nabi Musa tadi.
Kemudian malaikat Jibril lalu apa bahasa kita menyerupakan satu kuda, kuda Fir'aun itu kuda laki. Nah, lalu diserupakan oleh malaikat Jibril kuda juga yang berbentuk kuda bini. Asalnya ditarik Fir'aun kuda ini supaya jangan umpat menyubarang jar Fir'aun bujur Nabi Musa. Musa ini kawa mun kita manggiring busia kena laut inya sampai kita di tengah laut tenggelam babulik banyu. Nah, cuma malaikat Jibril tadi menyerupakan akan satu kuda bini, lalu seakan-akan kuda bini tadi nang kaya menggoda lawan kuda nang Fir'aun, kuda laki tadi. Binian tuh kuda tuh jadi fitnah. Nang naran kuda laki melek kuda bini, jaka bahasa kita tuh pina begoyang. Entah syahwat naik lah lalu menyasahi lawan kuda yang diserupakan malaikat Jibril tadi. Hingga di tengah laut Allah wahyukan untuk laut tadi kembali seperti semula hingga tenggelam Fir'aun dan tentaranya. Nah, di hari Asyura juga ujar bubuhan ahlul kitab. Jadi kami puasaan juga. Jadi Rasulullah supaya kita itu ikhtilaf dan menyalahi kada menyamai lawan gawian ahlul kitab. Nah, ujar Rasulullah tahun kena bilanya panjang umur ujar sidin aku akan puasa di hari nang ke-9 Tasu'a. Jadi mun kawa hari Ahadnya puasa Tasu'a, hari sanayannya puasa Asyura minta toh ya kah. Banyak pahalanya luar biasa, 10.000 daripada pahala malaikat, 10.000 daripada pahala orang nang berhaji berumrah ya kah mati syahid. Nah, kemudian di antara amaliyah di hari Asyura itu waman massaha yadahu ala ra'si yatimin yawm Asyura rafa'allahu ta'ala lahu bi kulli sya'ratin darajatan. Barang siapa yang mengusap tangannya ke kepala anak yatim di hari Asyura, nah niscaya Allah akan berikannya itu setiap helai rambut daripada anak yatim tadi derajat yang tinggi. Ya kah? Pahalanya banyak bahasa kita tuh. Nah, jadi hari Asyura tuh makanya kan di daerah kayak di Jawa itu kan terkenal tuh hari raya anak yatim jar. Hari Asyura tuh. Nah, itu nisbah atau kias daripada kita itu memberikan bahasa kita santunan lah bahasanya, bahadiah lawan anak yatim tadi dengan dikisahkan mengusap rambutnya. Jadi jangan dipaham polos, artinya memang mau usap rambutnya sudah haidah. Nah, bukan kayak itu maksudnya. Artinya tuh memberi lawan inya tuh nama himungi hati anak yatim tadi. Arti yatim tuh orang nang kada beisian abah. Belum balik di kayak. Amun kayak Jamal umur 20 kuitan abah kadada tuh kada yatim lagi tuh. Ya kah? Bolehlah guru bari Jamal duit. Himung mana Jamal? Cuma kada masuk fadilat ini tadi. Ini anak yatim. Anak yatim itu seseorang yang meninggal abahnya, inya belum balik lagi. Ya kah? Menyantuni janda-janda, ya kalau bagus juga. Jangan berpilih jandanya dikai. Ini janda muda hanya disantuni, janda tua ada irang-irang, nah jangan kok. Ya kan? Wa man fattara mu'minan lailata Asyura fa ka'annama abtara 'indahu jami'a ummati Sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam wa asbaga butunahum. Nah, barang siapa yang memberikan buka menyiapkan olah makanan niatnya untuk memberi makan orang nang puasa Asyura, nah niscaya inya itu seperti memberi makan
seluruh daripada umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan mengenyangkan akan perut-perut umat Rasulullah tadi pada taat. Ini diantara dalil bahwasanya nini Datuk kita bahari nang maulah bubur Asyura. Nah, mengambil daripada dalil barang siapa memberi makan, membukakan orang nang puasa Asyura, inya itu nang kaya pahala memberi makan seluruh umat Rasulullah. Luar biasa, ya kan? Kita memberi makan satu orang sesuap aja gen banyak pahalanya, ini seluruh umat Rasulullah. Cuman terkadang kita yang kelirunya itulah maiyakan maolah bubur Asyuranya puasa kada. Nah, ini kebanyakan kita di masyarakat coba pendek hati. Keliru naranya minta toh. Maiyakan maolah buburnya puasaan kada. Nang mau tuh maolah bubur besokan membagi jam 11. Jam 11 membagi. Jadi nang puasane dihadangi sampai maghrib. Karas kacung bubur Asyura nih karas solo. Nah, jadi mun handak ya habis asar ka, ya kok siang olah habis asar bagi sedang juga toh. Jangan kasungsungan tuh malah orang kada puasa naranya. 40 macam tuh pangguru itu adat istiadat kita aja. Asal jangan bobot batu kartak ha. Mudarat kena ya kalau ini bobot batu kartak pepaci napa-napa sampai 40 supaya anu aja genap jangan juga. Nang apa nang toyibah juga makanan tuh nang arti toyibah tuh sesuai jar guru lawan ilat lawan lidah kita nih sesuai selera lawan aman juga nang dimakan tuh nang ada bahaya. Nah, itu tuh jadi dalil orang nang olah bubur Asyura. Jadi kada bid'ah kada tuh ya kah. Apa yang digawin ini kita bahar itu sesuai daripada dalil-dalil. Nah, kenapa orang banyak mawal? Inya kada tetamu dalilnya, makanya betakun mana dalilnya inya. Nah, cari seorang bro, kita mencari dalil inya nang mahantupnya ya kalau. Jadi kita yakin akan apa yang telah dikerjakan oleh salafun soleh kita bahari itu sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh baginda Rasulullah SAW, meskipun dalilnya kada tetamu minta tuh ya kah. Jadi kita sami nawata'na aja tuh bujur apa yang digawi oleh salafun soleh kita. Nah, di antara buktinya apa bujurnya itu orang-orang soleh bahari itu meskipun nang menantang itu mengatakan karamat itu kada ada, cuma nang kada kau didustakan adalah karamat yang paling harat itu adalah orang-orang soleh kita bahari itu ya qauzatan lawan baginda Rasulullah SAW tuh karamat nang luar biasa. Mun bajalan di banyu itu biasa, tarabang biasa, kawa kesana kena ke Mekah kena kawa ke Hadratul Maut itu biasa. Nang karamat nang luar biasa haratnya itu ya qauzatan lawan Rasulullah, batamu langsung ruhani lawan Rasulullah. Oh, itu luar biasa. Nah, orang-orang salafun soleh kita nang mengadakan tahlil, nang bemaulidan, nang zikir nasyid itu orang nang sudah ya qauzatan lawan Rasulullah. Artinya bujur yang sidin gawi. Seandainya kada bujur, jangankan ya qauzatan, bemimpi pun kada suah. Jaka hendak baadu argumen tolah nang mahwal maulid, nang mahwal nasyid, nang mahwal tahlil ya kah. Takuni gurunya syekhnya nang ganal tuh, ente pernah nggak mimpi sama Rasulullah? Mintu jatakuni tanda bujurnya ilmu tuh di situ. Sebab orang mimpi dalam Rasulullah tuh kada bisa didustakan. Iblis kada bisa menyerupai lawan Rasulullah. Bila orang bermimpi lawan Rasulullah itu pasti Rasulullah. Ada kalanya orang yang itu kita bermimpi misalnya, lalu orang yang kita mimpi ini berpandir sedang ana Rasulullah bujur, atau ada orang yang menunjukkan ketika kita bermimpi melihat seseorang ada suara itu Rasulullah bujur. Bila kita nang berpandir ini Rasulullah kah lain karena atau kada bab ragu. Jadi pas babnya tuh bab pasti beda bermimpi Rasulullah tuh.
Nah, orang-orang salafun saleh kita rancak sering bermimpi Rasulullah. Ya qauzatan lawan Rasulullah. Seandainya nang sidin sampaikan ilmu nang sidin padahkan salah, kada mungkin Rasulullah mau bahasa kita mengelangi. Nyawa menyesatakan umat unda aja Rasulullah. Seandainya tulang guru-guru kita mengadakan maulid, zikir, nasyid, tahlil segala antunan sidin mengadakan, nah itu salah. Kada mungkin Rasulullah mau menamui sidin tuh. Nyawa menyesatkan umat unda aja Rasulullah. Mengadakan mendatangi, ternyata nang mengadakan nasyid, nang mengadakan maulid, nang mengadakan zikir sering bertemu lawan Rasulullah ketika tidur maupun ya qauzatan. Nah, yakin akan di situ aja kita sudah dalil kita nang kuat. Jadi kadusah mendengari pandiran orang nang mahwal, nang membantah, nang mencari dalil mana dalil maulid, mana dalil zikir, tahlil segalaan, kadusah kita lawani dan jangan diumpati. Itu toh. Qala hadatsana Muhammad bin Fadl, hadatsana Muhammad bin Ja'far, hadatsana Ibrahim bin Yusuf, hadatsana Sufyan an Ibrahim an Muhammad bin Maisarah. Qala balagana, sampai habar lawan kami ujar Muhammad bin Maisarah, anna man wassa'a ala iyalih yaum Asyura wasa'allahu alaihi sa'iras sanati. Sampai ujar ulama Muhammad bin Maisarah lawan kami tentang satu hadis yang menyebutkan bahwa barang siapa yang membanyakkan, meluaskan, memberi bahasa kita tuh duit lawan anak bininya di bulan Muharram, 10 Muharram tadi, lalunya melebihkan memberi anak bininya duit, niscaya Allah Ta'ala akan memberikan inya itu keluasan rezeki setahunan. Ini padilah orang kawin dikai, ada bisi bini, ada bisi anak. Nah lalu di hari Asyura membanyakkan memberi lawan bini, lawan anak tadi akan duit. Nah niscaya fadilahnya akan diberikan keluasan rezeki setahunan itu. Nah, amun kita kias, nah barang siapa misalnya nang bisin anak buah, nang betoko atau menjaga warung, nah padahal kan lawan bos ayam geprek kayak anu bos saya itu, barang siapa nang di hari Asyura memberikan lebih gaji di hari itu pada hari lain, nah niscaya Allah akan berikan keluasan rezeki setahunan bos saya itu. Nah, aja kemerekam dia ini sampai lawan bos. Ya kah? Nah jadi jika umpama misalnya sehari-hari itu kita memberi bini atau anak, memberi bini misalnya 50.000 ya kah? Nah di hari Asyura dan ada duitnya, kita duitnya ada nih, lalu di hari Asyura tuh memberi bini misalnya 5 juta, wah emang binian ya kah? Itu akan diberikan oleh Allah Ta'ala keluasan kelapangan rezeki setahunan. Fadilah amal naranya. Wa qala Sufyan jarabna, ya kan? Ujar Imam Sufyan, ini orang soleh, orang yang alim, kada mungkin berdusta sidin. Jarabnahu, kami sudah mencobanya jadi sidin. Setiap 10 Muharram kami berikan lebih memberi bini anak di hari itu dari hari lain. Ternyata memang setahunan itu rezeki kami nyaman. Nah, ya kah? Jadi caranya itu sesuai, karena simpani duit dulu sebelum 10 Muharram tuh, simpani duit lain akan. Jadi di 10 Muharram tuh bari berlebih. Judungi juga cuma seorang ada lebihan itu, nah ya kah? Jangan memberi pacar dikah? Lain babnya itu. Ya kan, nah, jadi mudah-mudahan ya kah kadusa banyak yang tenang ini gin nakawa pertama puasa sunat Asyura amun kawa dan usahakan kawa dikawani lawan tasu'a. Kadang kalau udah niatnya saja kau puasa esok hari 9 Muharram hari Ahad tuh sunat karena Allah Ta'ala. Jangan bamba binian besi qadha Ramadan bang, boleh digabung. Boleh digabung saja kau puasa esok hari qadha Ramadan dan hari 9 Asyura.
Kemudian di hari senayannya sahaja aku puasa hari ini ya kah hari Asyura 10 Muharram nih sunat karena Allah Ta'ala. Nah itu tuh amaliyahnya. Nang kedua amun ada keluasan rezeki iya kah nah cari anak yatim bariinya duit. Nah adapun memusut kepala itu kias daripada kita tadi ada bahasanya itu menghimungi hati anak yatim tadi. Anu guru anak yatimnya begundul guru kayak apa guru cari yang lain kah? Jangan. Rambut itu kiasan juga. Mun anak yatimnya begundul jangan dibari kesiannya. Tetap bari juga, usap juga apa kepalanya tuh. Arti kenapa jadi mau usap rambut itu kiasan daripada rambut tuh banyaknya tuh di rambut. Kira kok dihitung kalau rambut kok. Nah artinya banyaknya pahala kita seakan-akan hitungan rambut itu tadi tuh. Kias sebenarnya bukan harus nang barambut aja anak yatimnya nang begundul nyawa kadumpat kerusa ginjarnya begundul kada kasihannya tetap diusap itu tuh. Nah amun kawa pulang sedekah memberi makan orang membukakan maksudnya. Ada dilanggar misalnya pengumuman ya siapa anak menyumbang sagan bubur Asyura nah silahkan aja 5.000 ke 10.000 kayak kalau anda ke langgar ke masjid sagan maulah bubur Asyura menyumbang 5.000 bubur Asyura makanya sore mengambil serantang bahujung bener ada ayam gepreknya belum dikayak bubur Asyuranya elit benernya ya Allah. Itu tuh jadi di antara amalnya kemudian tadi meluaskan rezeki artinya mulai saat ini kita mendengar sisihkan naik duit istilahnya tuh untuk sagan 10 Asyura tadi. Amun nang bujangan pang guru aja misalnya kalau kita ada bisi kuitan barikan ke kuitan. Ada bisi kamanakan barikan kamanakan. Jangan beri pacar lah nyatakanlah jangan beri pacar. Jangan ada boleh ya kah. Amin tentu jadi mudah-mudahan kita kawa ma'amalakan barataan amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita selajur mahaul Tuan Guru Muhammad Ridwan Kafuh ya kah kandangan di antara apa ada nasihat sidin ya kah. Ujar sidin aku kira dahulu yang ngaran cinta lawan guru itu harus selalu berada dekat dengan guru. Dahulu Jasidin aku kira kayak itu bila aku cinta lawan guru, Jasidin harus dekat lawan guru, artinya rumah para guru, ya kah harus bertatai guru terus. Bahkan misalnya sealkah lawan guru Jasidin. Ternyata setelah aku pahami dan diberikan bahasa kita tuh ilham oleh Allah Ta'ala, ternyata yang naran dekat dengan guru itu adalah rasa cinta di hati kita itu dan mengamalkan apa yang guru berikan lawan kita. Meskipun kita bahasanya itu kada selalu berada di dekat sidin, tetapi mengamalkan apa ujar sidin. Bagunanya tuh. Kan memang mun kita pikirkan bujur-bujur kadang mesti dekat itu mencintai. Nah ya kah kadang mesti dekat itu mencintai. Bukti nyata di Al-Quran bagaimana bini Nabi Nuh ya kah anak Nabi Nuh bini Nabi siapa yang bukan kaum LGBT? Nabi siapa? Nabi Lut. Nah. Nabi Lut. Ya kan? Bini Nabi Lut. Ternyata pisah. Jadi bukan cinta itu bukan harus selalu bersama kayak itu Jasidin. Nasihat sidin antaranya tuh setelah dipahami oh ternyata meskipun Jasidin aku ini bertanam di kapoh guruku di sekumpul amun cintaku lawan guruku itu dekat aku jadinya Jasidin. Nah minta tuh nang kita kawa ambil pelajaran artinya meskipun kita kada selalu parak lawan guru yang terpenting itu akhlak sidin kita turuti amaliyah sidin nang sidin tulung kita gawe nang ilmu sidin nasihat sidin kita pakai itu nang iyanya tuh
biar kada selalu dekat lawan sidin. Nah itulah hakikat cinta sebenarnya. Ya kalau cinta sebenarnya tuh ya maasih lawan orang yang dicintai. Ya kalau menurut dengan orang yang dicintai, supaya kita harapan yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Di hari kiamat kena seseorang akan dikumpulkan beserta orang yang inya cintai. Amun kita dikai cinta lawan pemain bola, tak kumpul lah melawan buahnya tuh kena. Iya kah? Nah sebaliknya bila kita cinta lawan orang-orang soleh, insya Allah fit dunya wal akhirah lawan sidin. Amin ya rabbal alamin. Ala ma nawabi syekhuna al-fatihah bin sallallahu alaihi wasallam. Syaitan nabi Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma awsil wa hadi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na ma 'amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlisi mubarakatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalan uqaddimu zalim huduril hadrati sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya wal mursalin salawatu wassalamu alaihi wa alihi ajma'in wa ila arhani qudina sahaba wal qarabah li rasul ajma'in wa an tabi'in wa tabi'in wa man muslimin سمي الله رجمين أولي وشهد وسرين سمي الله جميع شيخنا ومعلمين ووالدين ووالدهم وأماتنا وأماتهم وأمات المسلمين أجمعين خصوصا روحي مولانا جدنا الشيخ محمد رشد بن عبد الرحمن البنجري والشيخ محمد بن كريم الزمان وعندنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روحي حبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وإلى روحي الشيخ محمد الزمية وإلى الشيخ محمد البصري والشيخ أحمد المرزوقي والشيخ محمد زمزم وغسري وغفورهم ثم إلى روحي صاحب الحول الشيخ bin Basri. Allah karim yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yu'id 'alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafatihim wa khususiyatihim wa karamatihim min din dunya kila sumila jami'al mu'minina wal mu'minat muslimin wa muslimat wa ila ar-rahman lazzaira wa lazzakira wa anta a'lamu bihim bi asma'ihim wa khususan nurihi min hasan min syamsuddin hajan al-bayham min subri ya Ahmad bin Hajar al-Hamid. وسلم استغفرك من أيهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا لمن آمنوا بالرحيم ونستجب دعاءنا واشف مرضانا وارحمنا وتنا يسر أمورنا ما دام قلوبنا بدننا واقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من البارين برسولك ومن البارين بالمشايخ ومن البارين بالوالدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله على سيدنا محمد بن قدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.